يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي. تأتي على حسب العشيان في الجسم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على سلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه وحسن الخاتمة مع اللطف والعفو والعافية وصلاح العاقبة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ومن أمر هذا المجد سيد محمد محمد العطاء محمد بن زياد العطاء رسول الفريق والدين معديك من الله تغشيه بالرحمة المغفرس من جنة يرزقون العلم والعمل يحفظنا من الزهي والزهر يرزقون فطوه المنوه الرصوص على الجسد والقلب والرتبة النص يفتح علينا فتوح العارفين يفقهنا في الدين وعلى هذه النيات ولكم الصالحة وإلى خضرة النبي الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير والنصيحة للمسلمين من أفضل القربات وأرفع الدرجات وأهم المهمات في الدين، وذلك سبيل أنبياء الله المرسلين وأوليائه الصالحين والعلماء العاملين الراسخين في العلم واليقين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الرسول الأمين والحبيب المكين خاتم النبيين وإمام المتقين وسيد السابقين واللاحقين وعلى آله وأصحابه المخلصين الصادقين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي
اللهم اهدنا قلوبنا بحق سيدنا محمد اللهم اهدنا قلوبنا بحق سيدنا محمد اللهم اهدنا قلوبنا بحق سيدنا محمد وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وافتح لنا فتوح العارفين اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله شكر الله معاشر الحبائب الكرام معاشر الحاضرين معاشر المسلمين الأعزاء رحمكم الله لمدهان ringanan langkah kita, keluangan waktu kita, keterusan niat kita bersama-sama hadir pada pagi yang penuh barakah ini yaumul ahad setelah kita sholat subuh berjamaah, berzikir, berwirid, bertasbih, berdoa apa yang kita niatkan, yang kita hajatkan dan segala persembahan amal ibadah dan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus hadir pada pagi yang penuh barakah ini Habibun al-Mahbub, Habib Wakar, Habib Shalih bin Taufik, bin Abu Bakar bin Syahab juga hadir sama kita, Habibun al-Mahbub tamu kita di Mukalla, Habib Zakaria al-Attas, Habib Abdullah Basbin dan juga para baik, para asatid yang kami mohon maaf saya sebutin satu persatu namanya Jemaah Majlis Ta'lim Darul Mustafa. Mudah-mudahan niat kita, keringanan langkah kita dan semua maksud tujuan kita ngaji menuntut ilmu, Allah berikan ilmu-ilmu yang bermanfaat, amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan semua dalam langkah kita, tindak tanduk, ucapan, perbuatan dan i'tiqad kita diridai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin mana sedikit dalam melanjutkan ta'lim kita masih dalam renungan kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasayal Imaniyah, nasihat-nasihat agama dan wasiat-wasiat tentang keimanan karangan Qutbul Irsyad wa Qutbul Ibad wal Wilad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Habdad. Masih di dalam bab Aimabhatul Ilmi, pembahasan keutamaan menuntut ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi wa bikum fid dharain amin wa bihi ilayhi qala radiyallahu anhu wa radiyallahu ankum. Aimabhatul Ilmi wa hadha kulluhu fil ilmi al-wajib alladhi la yasahu ahadan min al-muslimin an yajhalahu. والعجب أنك ترى الجاهل المغرور لا يفتر عن طلب الدنيا ليلا ونهارا ولا يزال متكالبا عليها شديد العناية بجمعها ومنعها والتمتع بها ويقيم لنفسه الأعذار الكثيرة على ذلك ثم تجده جاهلا بأمر دينه لم يطلب علما ولم يجالس عالما يتعلم منه قط فإن قيل له في ذلك احتج لنفسه بما يسكت به من عين الله من عدم الفراغ وكثرة الأشغال مع أن الله وله الحمد قد يسر له طلب العلم بوجوده العلماء وبقلة المعونة في تعلم القدر الواجب من العلم وأمر الدنيا عليه على الضد من ذلك فلا يكاد ينال منها شيئا يسيرا إلا بأسر ومشقة وتعب كثير فليس ذلك إلا من موت القلب وهوان أمر الدين على الإنسان وقلة الاحتفال بأمر الآخرة فإنه يرى حاجته إلى متاع الدنيا ظاهرة حاضرة ويرى حاجته إلى العلم بعيدة غائبة لأنه لا يحتاج إليه ولا يعرف منفعته إلا بعد الموت وهو قد نسي الموت ونسي ما بعده لغلبة الجهل عليه وفقد العلم عنده وصاحب هذا الوصف من الذين قال الله تعالى فيهم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون قال الحسن البصري رحمه الله يأخذ أحدهم الدرهم على ظفره ويخبرك بزينته يعني من شدة معرفته بأمور الدنيا قال ولو سألته عن شروط الطهارة والصلاة لم يعرف شيئا منها انتهى بمعناه وعلى الجملة فالجهل رأس الشرور والبلايا كلها في الدنيا والآخرة
ولو اجتمع على الجاهل أعداؤه ليضروه لم يقدروا أن يضروه بمثل ما قدره وضر به نفسه. كما قال القائل: ما يبلغ الأعداء من جاهل ما يبلغ الجاهل من نفسه. وكما قال الآخر: وفي الجهل قبل الموت موت لأهله فأجسادهم قبل القبور قبور. والله أعلم بالصواب. Alhamdulillah hadirin, barusan telah kita simak bersama-sama tabarukan biqiraat al-kitab. Mudah-mudahan tercurah kepada kita keberkahan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keberkahan para anbiya wal mursalun, malaikat muqarrabun dan ulama unasalihun. Masih dalam kitab An-Nasaihud Diniyah, nasihat-nasihat agama, wal wasaya imaniyah, wasiat-wasiat keimanan, karangan Qutbul Irsyad wa Ghutul Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad sahib Ratib, ya. Dalam pembahasan tentang pentingnya menuntut ilmu atau mabhatul ilmi, ya. Lalu kemarin diceritakan betapa penting ilmu ini untuk dituntut, wabil khusus al-ilmul wajib, ya, al-ainiyah, yang disebut dengan ilmu fardu'ain. Nah itu wajib satu persatu dari kita harus tahu dan menuntut ilmu belajar di dalamnya, ya. Wabil khusus masalah sholat, ya, puasa, zakat, haji dan hal-hal yang penting yang setiap hari ini dalam hal muamalah kita lakukan. Fala budda min dalik, enggak boleh tidak bagi kita harus, ya, belajar dari ilmu itu. Kalau enggak, maka waqa'a fima yuskhitullaha 'alaihi syaa'a am aba. Maka akan mendatangkan sesuatu yang membawa madarat bagi kita, yakni kemurkaan Allah mau atau enggak mau. Nauzubillah min dalik, ya. Karena orang jahil itu muta'arridun bijahlihi li sakhatillah. Orang jahil itu senantiasa dia akan mudah, ya, terperosok di dalam hadirin kebinasaan, ya. Ala kulli hal, bagi setiap hal ikhwal keadaannya, bahkan setiap daripada derap langkahnya, tingkah lakunya selalu akan dibentangi sesuatu yang mencelakakan bagi dirinya dari kejahilannya. Bagaimana enggak terjadi yang demikian itu? Karena satu, dengan kejahilannya kadangkala dia sudah bisa beriktikad, punya keyakinan, dan keyakinan ini dari hati. Dan kalau sudah dari hati dia punya keyakinan fi ba'dil wajibatiha minal muharramat. Yang wajib bisa dibilang haram. Nauzubillah. Yang wajib, bayangin aja, bisa dibilang haram. Nauzubillah min dalik. Orang haji buat apa tuh, enggak perlu tuh kumpul-kumpul orang begitu tuh, haram kita. Ya sekarang ini ada orang ngomong di Istiqlal, wajib kita nolong saudara kita, mendoakan saudara kita muslim-muslimat yang di Palestina. Dia bilang haram itu. Yang wajib dibilang haram. Dosa besar tuh doain orang Palestina. Astagfirullah. Ini kejahilan. Orang udah jahil kayak gitu tuh. Ya kan? Yang wajib bisa dibilang haram. Kalamnya Habib Abdul Haddad atau Masya Allah kasaf, ya. Dari ratusan tahun dia udah tahu, zaman sekarang muncul. Na'udzubillah. Walau annaha laysat, bahkan au annaha laysat biwajibatin, atau yang sesuatu yang wajib bilang bukan wajib. Sholat apa itu enggak wajib. Kalau kita sanggup aja, kalau enggak ya enggak apa-apalah. Astagfirullah. Kayak gitu tuh. Banyak. Zaman sekarang ini ada orang sholat jam 10 subuh ditanya, ini kok pada tidur semua? Ya mereka mah zaman sekarang enggak ada yang sholat di sini. Duh, agamanya apa? Islam. Kan aneh. Nah ini karena kejahilan. Seolah-olah agama ini tadi hadir bukan penting. Ya, sholat apa itu bukan perintah. Na'udzubillah. Wa bi ba'dil muharramat annaha minal wajibat, kadangkala sesuatu yang haram dibilang wajib. Enggak. Ya, zaman sekarang mah udah wajib, udah urusan sama bank ini. Kalau enggak begitu enggak bisa berangkat haji kita. Harus pakai uang-uang riba, udah jadi wajib kayak begini. Astagfirullah. Hal-hal kayak gini nih. Na'udzubillah, ini semua karena kejahilan. Au katanya ulama unasalihat wa minal wajibat, ya, sesuatu yang wajibat au minat ta'at, ya. Atau sesuatu yang wajib tadi itu bukan dibilang ketaatan. Au annaha laysat bimuharramatin. Bahkan sesuatu yang haram bukan dibilang haram lagi. Na'udzubillah min dalik. Ini semua terjadi karena apa? Kejahilannya dia. Apalagi kalau itu sudah ada di hatinya, itu lebih berat lagi. Amalan hati ini, jadi baru i'tiqad aja lebih berat, ya. Dibanding ngomong, ya masih belum dari hatinya. Na'udzubillah. Wa hadha kulluhu fil ilmi al-wajib alladhi la yasa'u ahadan minal muslimina ay yajhala. Nah, ilmu-ilmu kayak gini ini yang wajib bagi kita semuanya, enggak boleh kita satu persatu ini hadirin enggak mau tahu, ya, urusan begini ini, atau kita jahil di dalamnya. Wal iyadu billah min dalik. Wal ajab,
yang herannya, ironisnya, kata Al-Habib Abdullah Al-Haddad, nanti kau bakal lihat annaka taral jahil al-maghrur, orang yang jahil, orang yang enggak tahu ilmu itu, yang ketipu hidupnya di dunia ini, la yafturu an talabid dunya lailan wa nahara. Kadang kala dia enggak merasa lagi letih, enggak merasa lagi capek. Ya kan, enggak merasa lagi yang namanya lesu, luyu, lemes kalau urusan mencari dunianya. Ya kan? Coba kalau kita lihat nih, pagi-pagi belum jam 3 udah di pasar semuanya. Coba ada enggak yang di masjid gitu ya, di musala. Jam 4-nya sepi masih, ya kan? Itu nanti dari pagi sampai siang, sampai sore, sampai malam. Enggak capek lagi. Giliran ngaji baru sejam. Aduh, puyeng lah kalau begini ya, panas sedikit ya. Ya ini udah ada dunia sudah balik kebalik ya, padahal Allah berfirman walal akhiratu khairul laka minal ula. Kalau orang bilang hadirin dunia ini enggak ada apa-apa yang dibanding akhirat, mestinya lebih banyak nyari akhiratnya dibanding dunianya. Kalau ada orang bilang kita harus balan dunia dan akhirat, itu kalau sama dunia sama akhirat. Tapi kan akhirat lebih banyak, mestinya lebih banyak akhirat, masanya lebih panjang, perkaranya di sana lebih dahsyat, kebutuhan kita di sana lebih banyak, lebih penting dibanding dunia. Dunia ini cuman menghantarkan kita menuju akhirat. Mazra'ah, mazra'atul akhirah. Diibaratkan oleh ulama kayak ladang kita nanam. Nanam apa yang di sana? Mau nanam duri, ya numbuhnya di sana nanti. Apa hasilnya duri? Jangan mengharap kita nanam duri di dunia menti apa anggur di akhirat. Naudzubillah. Makanya beramal yang baik ya di dunia supaya kita bersih, apa hasilnya di akhirat. Walaizalu mutakaliban alaiha. Bahkan kadangkala ironisnya orang zaman sekarang ini, kalau kita lihat, kalau dia nyari-nyari yang namanya akhiratnya, maka mereka ini selalu tamak atasnya. Tamak ya, udah dapat kurang-kurang, sudah jadi apa namanya pejabat masih pengin lagi, sudah dua periode pengin lagi, nggak cukup dia, anaknya, cucunya, mantunya, semuanya. Ya kan, ini zaman udah gila udah. Ya kan, harta buat apa? Mati nggak dibawa, sembari cuma kain kafan itu yang dibawa, semuanya yang ditinggalin. Tapi kalau dia aja untuk sedekah, Allahu Akbar, seribu bahasa kata-katanya. Padahal duitnya bukan lagi apa juta, miliar, bahkan bisa mencapai triliun. Kemana itu semuanya? La yanfa, naudzubillah min dzalik. Nah, kayak gitu-gitu tuh nanti enggak datangkan manfaat, bahkan datangkan adab. Bahkan orang kayak gini nanti muncul, orang karena kejahilan syadidul inayati bijam'iha, sangat perhatian kalau buat ngumpulin dunia. Waman iha, dan sangat lagi pelitnya nahan hartanya buat di jalan Allah. Sangat pelit nahan hartanya, enggak ada lagi nih, wah semacam. Ya kan? Wattamattu'i biha, senantiasa senang-senangan apa? Bahkan pengin foya-foya di dunianya dengan hartanya yang melalaikan dia ke hadirat Allah. Bahkan kalau diajak kebaikan, yuqimu li nafsihi al-a'dhar al-katsira. Ya, dia banyak mengemukakan alasan-alasan. Ana ini banyak urusannya, banyak tanggungannya, ini itu macam-macam. Padahal katanya ulama, una salihun hadirin, saat kita dibentangkan nasihat, yang nasihat itu langsung ke kuping kita, pada dasarnya nasihat itu merupakan surat cintanya Allah sama kita. Allah lagi cinta, yang Allah manggil ente, bukan orang lain yang dipanggil. Ya kan? Ente mau dengar, ente enggak mau dengar, enggak ada masalah buat Allah. Allah suruh bangun masjid, Allah suruh nolong Islam, suruh berbuat yang baik. Ente enggak mau. Ente tolong, enggak ente tolong, tetap agamanya Allah itu pasti banyak yang nolong. Ya kan? Enggak ente tolong, kok cari yang lain. Banyak buat Allah. Tapi kita dipanggil saat itu, Allah lagi nanamkan cintanya, Allah memanggil ente. Allah pengin ente masuk surga. Dan saat Allah cinta sama kita, terus ente enggak jawab cintanya, terus ente mau mengharap surganya dari mana? Ya kan? Na'udzubillah min dzalik. Kadang-kadang kita koordinasi itu, waduh, ini lagi, astagfirullah, syukur sama Allah. Padahal Allah tahu, saat Allah manggil ini kurang, itu harus tambah lagi, biar tambah banyak pahalanya, biar tambah banyak ampunan Allah, rahmatnya Allah, nikmatnya Allah diberikan sama kita. Itu semampunya kita mampu, udah lakukan, jangan sampai nolak. Ya, sedikit banyak kita harus apa memenuhi panggil Allah, menjawab. Ya kan? Makanya Allah bilang, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ya kan? Katakan kepada hamba-hambaku itu, ya. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibuli. Ya kan, kalau kau pengin diijabahi, kalau kau pengin diijabahi, kau punya permohonan, penuhi panggilanku itu, jawab seruanku itu. Jangan Allah ngajak kabur. Ya. Ditarik ke sini berat, diajak kebaikan susah. Nauzubillah
Ini zaman ya, naudzubillah min dzalik. Ini Habib Abdul Hamdah sudah mengutarakan hal-hal seperti ini. Kadang kala banyak alasannya ya diungkapkan macam, padahal yang ngomong orang Islam ngerti agama. Kenapa menolak agama Allah? Naudzubillah. Maksudnya kalau dipanggil ahlan wa sahlan warhaba gitu. Kalau untuk kebaikan, senang. Dan nanti inti masuk surganya cepat itu. Ya. Makanya cepat lambatnya kita masuk surga itu tergantung cepat lambatnya kita memenuhi panggilan Allah di dunia. Sholat cepat, ini cepat. Apalagi sedekah cepat, Masya Allah. Itu yang menjadikan apa hadir cepat lambatnya kita masuk surga dari situ. Tsumma tajiduhu jahilan bi amrihi. Kemudian kamu lihat kalau urusan agamanya zaman orang-orang nanti akan apa? Berat ya, belajar-belajar agama itu berat ya. Lam yatlub ilman, enggak mau nuntut satu ilmu aja susah ya kan. Walam yujalis aliman, enggak mau duduk sama orang alim ya kan. Ya ta'allama minhu qat ya. Untuk dia belajar ilmu daripadanya sedikit pun enggak mau, atau sama sekali enggak mau duduk. Padahal penyebab orang itu hadir, kalau enggak bisa jadi orang alim, jadilah dulu katanya ulama unasolihun apa? Orang menuntut ilmu. Enggak bisa nuntut ilmu, jadilah kita pendengar dulu deh. Enggak bisa pendengar, jadilah kita cinta sama orang alim, duduk-duduk sama dia. Ya. Jangan jadi semuanya tadi tuh enggak bisa ini, enggak bisa ini, enggak bisa ini. Akhirnya kita binasa semuanya. Naudzubillah, udah enggak cinta. Ya kan, enggak mau dengar, enggak mau nuntut ilmu, enggak mau ngajar ilmu. Naudzubillah, terus mau jadi apa gitu. Ya kan, sampah masyarakat. Ya, hidupnya sampai matinya enggak ada manfaat. Naudzubillah. Fa in qila lahu fi dhalik, kalau ditanya yang demikian itu, kenapa kamu enggak mau duduk ilmu, enggak mau ngaji? Ihtajja li nafsihi bima yusqitu bihi min ainillahi min adamil faragh. Pakai berdalih, berhujjah untuk dirinya sendiri yang semua hujjahnya tadi itu bisa mendatangkan murkanya Allah, ya, menggugurkan dia dari semua pandangan rahmatnya Allah. Allah itu kalau sudah melihat hambanya dengan satu kali pandangan aja, bi ainir rahmah, bi ainir ridha, udah cukup di dunia ma akhirat kebaikan kita. Tapi Allah enggak mau ngelihat orang yang enggak pernah ngelihat agamanya. Allah enggak peduli, Allah enggak peduliin dia. Naudzubillah. Nah, pakai alasan min adamil faragh, ana ini enggak ada waktu. Sibuk ana ini. Ana lagi meeting, ada urusan ini sekarang malam. Masyaallah, naudzubillah min dzalik. Ya kan? Wa kasratil asghal, pakai bilang saya banyak kesibukannya, urusan kerjaan ini enggak putus-putus sampai sekarang aja masih enggak selesai-selesai. Naudzubillah. Ya kayak gitu. Semakin inti bikin apa hadir berat panggil Allah, Allah semakin berat urusan inti. Allah bikin semakin apa susah hidup ini. Semakin ini enggak ada lagi waktu dalam hal-hal yang bermanfaat. Yang ada hal-hal yang enggak ada manfaat. Naudzubillah. Ma'a annallaha wa lahul hamdu. Padahal Allah Subhanahu wa taala yang pujian pantas buat Allah, ya. Dan selayaknya kita selalu memuji Allah. Allah itu qad yassara lahu talabal ilmi. Allah memudahkan jalan buat kita nuntut itu digampangin sama Allah. Bahkan sampai katanya dalam satu hadis, siapa orang mau nuntut ilmu baru niat ya, hatinya pengin berangkat dari rumahnya menuntut ilmu, itu kakinya belum melangkah sudah diampuni dosanya ya. Ghafarallahu lahu qabla an yakhtuwa, sebelum dia melangkah sudah diampuni itu tadi itu dosa-dosanya. Apa enggak pengin gitu ya kan. Bahkan dalam hal yang menuntut ilmu digampangin sama Allah, enggak ada susahnya, ada pertolongannya Allah, rezeki itu sudah dijamin, enggak usah dipikirin. Innallaha ta'ala bil apa Allah taala innallaha sudah menjamin rezekinya penuntut ilmu ya. Allah itu sudah memberikan rezekinya penuntut ilmu ya, enggak usah dipikirin. Tapi penuntut orang enggak nuntut ilmu enggak dijamin rezekinya, ada jaminan umum itu pun belum jelas ya kan, kadang dapat kadang enggak ya. Bahkan waqillatil maunati fi ta'allumil ghadril wajib binil ilmi, dan sedikitnya beban upaya biaya buat orang nuntut ilmu sekedar yang wajib buat itu enggak susah-susah. Wabil khusus apa Allah udah kasih ulama-ulama ada di tengah-tengah inti, di kampung-kampung inti, di busal-busal. Tinggal kita datang aja udah. Enggak pakai biaya-biaya, kok zaman dulu kan mesti berangkat ke negeri lain. Bahkan kata Nabi, seandainya enggak ada ulama di kampung kita, adanya di Cina, disuruh ke Cina buat nuntut ilmu. Dari pentingnya itu ilmu. Sekarang mana yang mau berangkat ke sono? Yang jauh-jauh. Yang dekat aja kagak mau datang. Ya kan? Apalagi yang jauh. Nah di sini pelajaran buat kita, Allah itu mengasih mudah. Nah semuanya itu wa amrud dunya ala diddi min dalik. Tapi kalau untuk urusan-urusan dunia itu hati dia lakukan kenyataannya lawan kata dari semuanya itu. Disusahkan sama Allah. Kalau orang menyari dunianya terus enggak mikirin akhirat, itu dunianya tambah lari dari dia. Makanya dunia ini hati sudah dinas sama Allah, sudah waktu diciptakan di dunia. Jadilah kau orang yang ya jadilah kau
sesuatu yang menyusahkan orang yang kalau dia cuma nyari kamu. Tapi jadilah kau yang memudahkan dia bagi orang nyari akhirat. Jadi dunia itu ngejar orang yang nyari akhirat. Tapi yang nyari dunia enggak nyari akhirat, dia lari dari dia. Yang aneh, dia lari dikejar-kejar lagi, ya kan? Lah ini dia ngejar kita, kita enggak mau ngapain coba. Kan aneh kan? Orang berakal, makanya orang nyari akhirat itu dunianya datang. Ya, kayak orang nanam padi ya. Itu dengan niat nanam padi dengan sendirinya rumput tumbuh. Tapi kalau dia cuma nanam rumput enggak bakal tumbuh namanya padi. Ya kan? Nah, itu di ibarat nyari akhirat itu dengan sendirinya dunia bakal datang. Fala yakadu yanalu minha syai'an yasiran. Begitu juga enggak bakal dia beroleh daripada urusan dunianya yang gampang illa bi usrin, kecuali Allah kasih kesusahan wa masyaqqatin, ya, apa susah, payah lagi, wa ta'abin katsir, ya, kelelahan yang banyak. Tapi orangnya dunia itu naudzubillah. Falaisa dzalika illa min mautil qalbi. Semua itu enggak mungkin terjadi gara-gara dia sibuk nyari dunia, itu cuma dikarenakan udah matinya hatinya. Hatinya sudah enggak pernah ingat Allah, mati udah. Nah, kalau sudah hatinya mati lebih berat lagi daripada mati tubuhnya. Ya kan, karena hati ini membawa sampai ke akhirat. Kalau tubuh selesai, selesai udah. Nah, ini. Bahkan wahwani amri dini alal insan, dan menganggap remeh urusan agama, ya, ini manusia-manusia ini urusan agama dianggap remeh, enggak penting mah agama ngaji-ngaji ini. Nah, ini wakillatil ihtifali bi amril akhirah, sedikitnya dia merayakan urusan akhirat itu diperbesar, diagungkan, enggak mau dia. Yang ada akhirat itu dianggap sepele, tapi kalau dunia dibesar-besarin. Sekarang aja coba kalau kita ngelihat orang urusan dunia aja, apa kemerdekaan besar, kampung-kampung kasih segala macam. Tapi urusan-urusan apa kemuliaan lahirnya Nabi diperintah, disuruh begini ngomel semuanya. Ngapain nutupin jalan, ribet ini, ya kan? Giliran urusan dunia enggak ada yang protes tuh. Naudzubillah. Nah, ini semua karena kejahilan dan karena matinya hatinya, enggak ada lagi kepedulian akan akhiratnya. Fa innahu yara hajatahu ila mata'id dunya dhahiratan hadira. Karena dia ngelihat kebutuhan-kebutuhan dirinya atas kenikmatan dunia itu seolah-olah hadir di hadapan matanya. Ini dunia penting sekarang ini. Jadi, sedangkan akhirat kan nanti enggak jelas. Astagfirullah. Ya kan? Wa yara hajatahu ila ilmi, dan dia melihat hajat kebutuhan sama ilmu itu ba'idatan ghaibah. Seolah-olah ilmu tadi itu udah jauh, enggak penting, ya. Ghaibah, udah enggak perlu lagi, maksudnya udah enggak ada tuh ilmu mah. Nauzubillah min dzalik. Wa nasiya ma ba'da wa nasiya, dan dia menjadikan lupa atas dirinya, ya. Ila annahu la yahtaju ilaihi wa la ya'rifu manfa'atahu illa ba'da al-maut. Seolah-olah dia enggak pernah melihat kebutuhan ilmu, kebutuhan lagi amal soleh, dan enggak pernah mengenal manfaatnya kecuali nanti kalau sudah mati. Atau sini mati mau balik. Enggak mungkin. Sedangkan di dunia ini buat menghantarkan ke akhirat. Wa huwa qad nasiyal maut. Yang kayak gini ini banyak karena lupanya dia akan kematian. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadirin, hati ini bisa berkarat. Ya, seperti karatnya besi. Nabi bilang, al-qalbu la tasda' kama yasda'ul hadid. Hai sahabat nanya, ya Rasulullah, wa ma jala'uha ya Rasulullah? Apa obatnya kalau udah hati karatan kayak gitu tuh? Nabi cuma nyebutin apa hadirin? Dua. Pertama, dzikrul maut, ya. Wa qiraatil Qur'an, banyak ngingat mati sama ngaji Qur'an deh. Kalau orang sudah banyak ngaji Qur'an sama ingat mati, enggak bakal hatinya mati, ya. Tapi kalau sudah Al-Qur'an hadirin, itu sudah ditinggalin, sudah enggak pernah lagi dilihat, dibiari di atas lemari sampai berdebu, makan kutu busuk, laudzubillah min dzalik. Bagaimana kita mau selamat, kan? Naudzubillah min dzalik. Wa nasiya ma ba'dahu li ghalatil jahli alaih, dan dia lupa hari-hari setelah kematiannya. Nanti di alam kuburnya gimana? Waktu itu ditanya gimana, dihisab gimana, di mizan gimana? Ya kan? Dipertanyakan satu persatu tentang nikmat langsung antara inti sama Allah tanpa penterjemah bagaimana? Enggak ada pikirannya ke sana. Ya kan? Wa faqdil ilmi indahu, dan karena ketiadaan ilmunya semuanya seperti itu. Nah, orang yang melakukan sifat seperti ini, sahibu hadal waswi minal ladhina qala Allah ta'ala, termasuk golongan orang-orang yang disebut di dalam Al-Quran surat Ar-Rum, ya, ayat 6 sampai ayat 7, Allah berfirman, walakinna aktsarun nasi la ya'lamun. Banyak manusia ini enggak mau tahu, ya. Banyak kalau kita lihat yang ingat sama yang enggak ingat, banyakan mana?
yang enggak ingat. Benar Allah bilang, walakinna aktsarun nas la ya'lamun, enggak ngerti ilmu. Karena mereka cuma taunya apa? Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang dia mau lihat yang zahir aja di kehidupan dunia sekarang ini nih. Ya kan? Wa hum 'anil akhiratihum ghafilun. Sedangkan mereka ini akan akhiratnya lalai. Imam Al-Hasan Al-Basri pernah berkata, qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, ya'khudhu ahaduhum ad-dirham 'ala dhufrihi fa yukhbiruka bi zinati. Kadangkala dari kenalnya sama dunianya, dari perhatiannya sama dunianya, kalau ngelihat duit enggak pakai ngelihat matanya dia. Cuma gini doang dengan kukunya. Ini jumlahnya sekian, benar. Dia sudah tahu. Beratnya sekian ini duit, banyaknya segini udah tahu, ya. Kalau kita ngelihat orang-orang yang sibuk di urusan saham-saham gitu, ya kan? Pakai ngetik-ngetik titik-titik udah tahu semua jumlah segini-segini, subhanallah. Coba urusan akhirat, ya kan? Hitung-hitungan zakat, udah enggak ngerti deh. Ini zakatnya ini berapa? Enggak jelas nih. Enggak paham saya. Kadang-kadang 2,5% masih dikurangin juga, subhanallah. Nah ini, urusan akhirat lalai. Padahal yang penting itu akhirat. Wa yukhbiruka bizinati, kadang-kadang dia cuma ngeliat dengan kukunya aja, dia bisa cerita kalau makan, ini jumlahnya sekian, ini jumlah sekian, ini gini-gini, ini tambah ini sekian. Tahu, na'udzubillah. Nah ini semua, yakni min syiddati ma'rifatihi bi umuri dunia, karena sangat perhatiannya sama perkara dunianya. Qala, dia berkata, walau sa'altahu an syurutit thahara, kalau kalian tanya tentang syarat-syarat bersuci, coba tanya sama dia. Ini menanya, syaratnya bersuci ada berapa? Syarat-syaratnya sholat apaan? Lam ya'rif syai'an. Dia enggak bakal tahu sedikit pun. Apa ya? Berapa ya? Enggak tahu mah. Nah, kalau itu seandainya terjadi sama kita, cepat-cepat kita tobat. Cepat-cepat kita hadirin belajar itu semua sebelum kita termasuk golongan orang ini yang bakal nyesel di akhirat. Na'udzubillah. Intaha, selesai sampai di sini bimaknahu, seperti apa yang diuraikan dengan maknanya. Wa ala jumlah, secara kesimpulan sedikit sebagai penutup, kata Al-Habib Abdullah bin Haddad, fal jahlu ra'su syururi wal balaya kulliha. Sebenarnya kejahilan itu, orang enggak menuntut ilmu itu, sudah pangkal dari semua kejahatan manusia. Ya kan? Dan pangkal dari semua sumbernya musibah-musibah, bencana, balak, malapetaka. Ya kan? Orang kalau enggak tahu ilmu, bisa nyolong uangnya orang. Enggak takut. Ya enggak tahu dosa. Berani dia makan uangnya orang, haknya orang. Itu sumber malapetaka nanti di akhirat. Di dunia aja udah dipukulin orang. Ya kan? Bagaimana di akhirat? Itu ra'su syurur wal balaya kulliha fid dunya wal akhirah, di dunia sampai di akhirat. Na'udzubillah. Wala wijtama'a 'alal jahil a'da'uhu liyadurruhu lam yaqdiru ay yadurruhu bimithli ma qad darrahu bihi nafsu. Katanya ulama, kalau seandainya mau diibaratkan, kata Habib Abdul Haddad, buat pelajaran kita, buat perbandingan ya. Berkumpul semua musuh-musuhnya orang yang jahil ini, orang yang bodoh ini. Punya musuh yang banyak, berkumpul jadi satu untuk memadharatkan dia, untuk nyakitin dia, mendolimi dia, membunuh dia. Semuanya punya makar buat membinasakan dia. Udah kayak gitu dahsyatnya, satu orang aja kalau sudah bawa malapetaka itu kita udah susah. Apalagi semua musuh-musuhnya bersatu buat memadharatkan dia. Itu kata Al-Habib Abdullah, itu mah masih enggak seimbang dibanding kejahilan yang ada sama dirinya sendiri dia bikin tuh. Itu madorotnya lebih besar dibanding orang madorotin dia. Karena urusan-urusan dia cuma urusan dunia aja. Tapi kejahilan dunia dan akhiratnya yang ada sama dia. Na'udzubillah. Lam yakdiru, enggak bakal sanggup mau menandingin tuh. Ya, kejahilan yang ada sama dirinya sendiri enggak mau belajar. Padahal seluruh orang semua yang benci sama dia memadorotkan itu udah balaknya kayak gimana beratnya. Masih dibilang gak sebanding, cuma gak seberapa. Dibanding kebodohan yang ada sama dia tadi itu sudah membinasakan dirinya sendiri, dia gak nyadar. Na'udzubillah. Sampai hadirin, pepatah Arab pernah berkata dalam syairnya, qala al-qail, makanya syair-syair Arab itu minal hikmah ya. Inna minal syi'ri la hikmah. Ada syair-syair Arab itu ada hikmahnya kalau kita bisa ambil pelajaran. Ini Habib Abdul Haddad bilang apa? Ma yablughul a'da'u min jahilin. Enggak menjadikan madarat ya musuh-musuh Allah, musuh-musuh orang yang jahil itu dari kejahilannya. Itu masih kecil ya. Dibanding ma yablughul jahilu min nafsi, dibanding kejahilan yang ada sama dirinya sendiri. Itu lebih datang madaratnya lebih besar dibanding musuh yang memadaratkan atas dirinya. Wa kama qala al-akhar, sebagaimana ulama lain ya mengutarakan dengan syair puisinya, dia bilang apa, wa fil jahli qabla al-mauti mautun li ahlihi. Ya, sebenarnya buat orang-orang yang bodoh itu pada dasarnya dia itu sudah mati ya, meskipun apa ajalnya belum menjemput dirinya.
Makanya orang dibilang, orang jahil ini ibarat pocong jalan, dibilang. Orang jahil katanya ulama, pocong jalan. Dia ini sudah mati. Ya. Loh kok bisa mati? Karena sudah mati hatinya. Hidupnya mayan, Pak, enggak ada manfaatnya. Bagaimana matinya? Lihat orang jahil ya. Hidupnya enggak ada manfaat, gimana matinya? Tapi bedanya orang wali. Bedanya orang wali. Hadirin, matinya aja masih diminta berkahnya sama orang. Gimana hidupnya dulu coba? Kerumunan orang datang. Enggak sama. Maka Allah katakan, la yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Fa ajsaduhum qabla al-quburi quburuh. Sampai diibaratkan jasadnya orang-orang yang jahil itu, tubuhnya itu diibaratkan kuburan sebelum dia dikubur di dalam kuburannya sendiri. Na'udzubillah min dzalik. Nah, mudah-mudahan hadirinnya sedikit ini bermanfaat. Nah, kita bisa mengambil ilmu di dalam pelajaran-pelajaran nasihat-nasihat ulama untuk kita terapkan dan kita amalkan. Marilah hadirin, ya, kita bacakan surat Al-Fatihah. Kita niatkan buat semua yang hadir, yang gaib. Semoga Allah berikan kita taufik, hidayah, inayah, serta keridhaannya. Dan yang sakit, khususnya Sajenal, ya, dan semua yang hadir di antara kita, yang kurang sehat, yang gaib, orang tua kita, sanak famili kita, saudara kita. Allah yashfi Allahu wa'afihum dalam bishifa'in ajil shifa'an la yughadir saqaman wa la alama. Dan buat kita yang hadir yang gaib, niat kita, hajat kita semua mudah-mudahan makbulah indallah wa mabrurul ladain. Kita doakan orang tua kita, habaib kita, guru-guru kita yang masih diberikan umur. Allah selalu berikan taufik, hidayah, inayah, serta keridhaannya fid din wa dunya al-akhirah. Bismillahirrahmanirrahim.